Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ nawˬ ve ba pa hiˉ nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, faˆ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka nehˉ 24, 25 hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ kawˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ na. Aˉ poꞈ teˇ maˬ yaꞈ shawˉ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ nyi teˇ nyi kanˉ maˇ te, bawˬ zuhꞈ chehˇ ve tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ chi yaꞈ k'aw lonˉ awˬ hk'aw lo ca zuhꞈ baˬ ve, chaw teˇ toˉ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aw ca zuhꞈ baˬ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve, yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˆ yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ hpaˍ k'ai cawˇ leh, awˬ meuꞈ leh g'aˇ nuˇ leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo pfuhˇ zuhꞈ ve hehˉ dawˇ leh yawˇ ha k'aˉ leh yawˇ aˉ paw shiˍ caꞈ piˇ ve ceˇ, heh aˉ paw shiˍ caꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ ma k'oˆ le, awˬ g'uiˬ k'oˆ hk'ehꞈ-a k'oˆ ve yawˇ chi, awˬ g'uiˬ k'oˆ hk'ehꞈ piˇ-a htaˇ mawꞈ k'aw hk'aw yuˬ keu-a k'oˆ ve ceˇ, mawꞈ k'aw hk'aw k'awꞈ yuˬ keu piˇ ve, maˇ hkiˇ-oˬ ve hehˉ dawˇ leh te piˇ ve ceˇ chi hpaˇ cawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ k'aw hk'aw taˇ zuhꞈ shu te toˆ te laˬ chehˇ ve aˬ moˍ shu htiˍ huiˉ la oˇ awˬ jaˇ awˬ zuhꞈ, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ zuhꞈ k'oˆ ve, nawˬ chiˇ peuˬ-a k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ kaꞈ oˇ awˬ jaˇ awˬ chiˇ peuˬ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh le nawˬ meh, chi hk'e te zuhꞈ ve le k'o, bawˬ leh k'oˆ piˇ ceˇ. Bawˬ leh k'oˆ piˇ pa taw chi hpaˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ leh de-a leh k'ai ve yoˬ. Chi yawˇ teˇ hk'aˆ chaw meh leh yawˇ maˇ shiˍ leh k'ai ve yoˬ ceˇ. Leh chaw bawˬ paˍ chaw teˇ nyi teˇ nyi hk'aˆ hk'aw hk'a te chehˇ leh shu ki shu caˍ piˇ taw piˇ ve htaꞈ ceh caˇ leh, bawˬ chehˇ ve pa taw hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chi jehˬ daꞈ-a, chi hpaˇ chi bawˬ jaˇ kanˉ maˇ hpehꞈ taˍ, awˬ hk'aˇ g'a gu piˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ nuˇ teˇ hkeh piˇ-a. Hk'e te yawˇ ve nuˇ htaꞈ hawˉ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve nuˇ htaꞈ g'a hawˉ laˇ piˇ k'oˆ jehˬ daꞈ leh hk'aˆ yaˇ chi yawˇ htaꞈ nuˇ teˇ hkeh piˇ-a heh, nawˬ htaꞈ nuˇ piˇ laˇ ve, ca dawˇ nawˬ nuˇ hk'a leh hawˉ mehˍ, nawˬ nuˇ hawˉ k'o ngaˬ hui ve nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hawˉ k'oˆ leh hk'aˆ yaˇ ve nuˇ kaꞈ hawˉ tcuh ve ceˇ. Chaw bawˬ paˍ chi awˬ hk'aw leh oˇ k'aˉ caˇ kuiˬ gaˬ k'o, hk'aˆ yaˇ ve nuˇ teˇ hpaˍ k'o aˉ hkeh hk'a leh hpeh leh suhˉ cehˬ hawˉ hpeh te-a leh, yawˇ geh teˇ geh zuhꞈ leh yawˇ ve nuˇ k'o hpeh k'aˆ tcuh ve ceˇ. Awˬ yanˇ mawˬ la ve na yawˇ ve nuˇ choˬ chu la leh hk'aˆ yaˇ ve nuˇ chi cawehˇ ve law ceˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw le hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ mawˬ htaˇ po htoˇ po htoˇ chaw chi yawˇ hui ve k'o hpeh te-a leh chi hk'e te laˇ ve awˬ k'ehꞈ te ve chaw bawˬ chi ha hpaˆ caˆ ha hpaˆ caˆ k'oˆ leh yawˇ ve nuˇ chu peꞈ ve htaꞈ hpaˆ leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ pehˬ caˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaˇ yawˇ chi, Eˇ, ngaˬ shaˍ guiˬ k'oˆ a cehˇ lawˬ laˆ ni k'oˆ ve k'o, htaꞈ te k'o shaˍ guiˬ k'oˆ chi ve venˇ hk'aw ca heuˆ k'o paw sha la ve yaˇ k'oˆ ve, hk'a peuˬ peuˬ maˇ heˆ le teˇ peˆ liꞈ piˇ-a ve, yawˇ teˇ peˆ liꞈ chi a yuˬ leh oˇ hk'aˆ jaˇ tawˆ-e mawˬ ceˇ k'oˆ ve, yawˇ chi hk'aˆ jaˇ tawˆ-e leh le, hk'aˆ hk'aw k'oꞈ-e k'o a shu maˇ caˍ laˇ ve pa taw, oˇ hk'aˆ jaˇ awˬ suhˉ cehˬ hk'oˆ ca taˆ zuhꞈ ve ceˇ. Mehˆ muiˉ naˆ la leh awˬ chaw hk'awˇ teˇ moˍ chi awˬ chaw hk'awˇ dawˆ-e laˇ leh oˇ kaˬ lo mawˇ ca pehˬ la ve, pehˬ maˇ hawˍ k'o hkanˍ piˇ htehˆ piˇ k'o, awˬ hoˉ chaw hkanˍ piˇ htehˆ piˇ ngaˬ heˍ leh k'o ngaˬ hkanˍ piˇ htehˆ piˇ k'oˆ a teˇ hkui chaw bawˬ paˍ ve nuˇ shaˍ guiˬ k'oˆ chi awˬ mvuhˇ hpehˇ ce leh mvuhˇ ce pa taw hkeuˍ te leh mvuhˇ htehˆ laˇ ve hehˉ dawˇ leh kawˆ jaˇ leh pawˆ hpaw-e ve ceˇ. Mvuhˇ htiˇ la leh yaꞈ nyi leh oˇ hpu shi hk'a biˇ cawˬ leh teˇ hpaˍ ca duˇ tuˬ-a leh hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh k'awꞈ la ve g'a mawˬ htaˇ, hto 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 nawˬ meh hk'aˬ hk'e te chi ma hpu shi chi ma g'a leh k'o, nuˇ guiˬ k'oˆ ca hawˉ k'o chi ma g'a k'oˆ piˇ-a ve mehˆ lehˉ nawˬ hui-a k'oˆ ve, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ nuˇ guiˬ k'oˆ hawˉ k'o g'a maˇ jaˇ law dawˇ leh teˇ pawˆ nuˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ dawˆ leh awˬ guiˬ k'oˆ yuˬ leh venˇ hk'aw ca hawehˇ ve ceˇ. Yaꞈ k'aw hpfuhˇ gaˬ maˇ g'a la yoˬ k'oˆ ve naˉ le, a laˇ kaꞈ maˇ g'a sho peuˬ ve chi hk'e te k'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chi beuꞈ jaˇ ve, beuꞈ jaˇ ve pa taw le chaw bawˬ paˍ chi hpaˇ ve yehˬ tuˉ baˬ piˇ-a ve ceˇ. Yehˬ tuˉ baˬ piˇ ve hk'e te yawˇ chi hk'awꞈ laˇ teˇ hpaˍ toˆ toˆ leh oˇ hk'aˆ jaˇ tawˆ-e ve ceˇ. Toˆ toˆ oˇ hk'aˆ jaˇ teˇ tawˆ-e mawˬ ve k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ gaˬ k'o hpu shi k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ-e laˇ ve, htoꞈ ma te le nawˬ meh hk'awꞈ laˇ yuˬ leh oˇ venˇ hk'aw ca hawehˇ k'o g'a jaˇ ve k'oˆ ve, oˇ tehꞈ k'o chaw hk'awˇ dawˆ g'a chaw hk'awˇ teh ve hpu chi hk'a peuˬ maˇ yuˬ k'awꞈ la oˇ ca duˇ tuˬ-a leh, hpu teˇ pawˆ chi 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 hpeuꞈ k'awꞈ la ve pa taw, hk'awꞈ laˇ te leh hawˉ k'o paw sha la ve k'awꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chaw yoˬ leh a shu yawˇ ve yehˬ aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ baˬ leh hk'awꞈ laˇ yuˬ leh venˇ hk'aw ca hawehˇ ve chaw, shu g'aꞈ maˇ vuiˬ laˇ ve k'o k'awꞈ sho leh k'awꞈ leh beuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ htuˉ puiˍ hk'aw keu leh le, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu tuˬ te leh taˇ vaˇ taˇ vaˇ suhˉ cehˬ hpeh te deu ve ceˇ. Suhˉ cehˬ hpeh deu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw bawˬ paˍ chi chaw laˬ hk'oˆ kaˇ k'o, Ngaˬ maˇ, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ te, ngaˬ hk'aˇ sheh maˇ te, ngaˬ hk'aˇ sheh yaˇ miˇ maˇ heuˆ k'oˆ ve ceˇ. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nuˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ nuˇ g'aꞈ k'awꞈ la leh, liꞈ chi hk'e te hpeˆ dawˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, aˬ htoꞈ ma te le nawˬ meh k'o, ngaˬ hk'a sheh maˇ te, ngaˬ hk'a sheh yaˇ miˇ maˇ heuˆ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ meh hk'a sheh yaˇ miˇ heuˆ leh hk'a sheh te k'oˆ laˇ, ngaˬ maˇ te gaˇ leh ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve k'o, heˍ a leh awˬ hk'aw leh yoˬ leh dawˇ leh k'oˆ k'o, ngaˬ te ngaˬ te ngaˬ ve nuˇ teˇ hpaˍ nawˬ g'aꞈ k'oꞈ e k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh htaˇ nuˇ g'aꞈ hawˉ paˍ htaꞈ teˇ pawˆ htuˉ puiˍ hk'aw k'awꞈ keu leh hpeh tsuhˇ laˇ leh yawˇ nuˇ g'aꞈ leh k'awꞈ k'oꞈ e ve ceˇ hk'aˆ hk'aw k'oꞈ e po htoˇ nawˬ meh hk'aˆ hk'aˆ k'oˆ ve naˉ, hpeh chi aˉ leh nuˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oꞈ e ve, yawˇ ve htuˉ puiˍ chi ve htaꞈ le hk'aˆ yaˇ chaw yawˇ tehꞈ dawˇ a leh, iˉ kaˆ hk'aw baˬ kuiˬ aˉ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw bawˬ paˍ chi awˬ hk'a leh nuˇ hk'a biˇ k'awꞈ g'aꞈ e laˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le nawˬ hui meh k'oˆ leh, iˉ kaˆ hk'aw beuˬ a ve, ngaˬ beuˬ ngaˬ chi hk'e ceh tiˉ beuˬ g'a leh chi hk'e ceh tiˉ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, oˇ iˉ kaˆ hk'aw beuˬ k'o g'a ve law k'o, ngaˬ htuˉ puiˍ hk'aw keu iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu leh iˉ kaˆ hk'aw beuˬ a k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, htuˉ puiˍ hk'aw keu leh iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ la mawˬ ceˇ. Htaꞈ ma taw maˇ k'awꞈ la ve le k'o, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ na htaˇ, oˇ k'oˆ laˇ tuˬ leuˉ ve, iˉ kaˆ hk'aw neˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ yuˇ awˬ hpawˇ law heuˆ a ve nawˬ hui awˬ hpawˇ yuˇ heuˆ k'ai peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. A poˍ chi ve g'a g'aw htaˇ, ehˍ hk'ehꞈ a poˍ hk'a shuˍ yoˬ le, ehˍ hk'ehꞈ ve a poˍ hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw kaˬ lo a poˍ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ le, chaw bawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ na ve, chaw bawˬ paˍ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ leh na leh g'aꞈ te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'aꞈ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˬ k'ai ve, luˬ k'ai ve, shonˇ k'ai peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, 24 awˬ hk'aw lo, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ aˉ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve htaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, hk'a g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ na tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ ceˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ, maˇ fuiˍ maˇ dawˇ nyi leh yaˬ dawˇ leh g'aꞈ te pa taw shonˇ k'ai ve. K'o hk'a g'a kaˇ ve hk'a g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve laˇ maˇ caˉ daꞈ ve laˇ, hk'a dehꞈ fuiˍ nyi pehˍ nyi tuˬ awˬ pon 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve, nawˬ hui g'a kaˇ ve g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ anˇ tuˬ te ve teˇ hpaˍ, neˇ g'aꞈ k'oꞈ ve teˇ hpaˍ, lehˬ na sha jaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve laˇ maˇ caˉ daꞈ ve laˇ hk'a dehꞈ dehꞈ nawˬ hui fuiˍ nyi pehˍ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 17 ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ yaˇ maˇ shuˍ, ngaˬ hui bon ca maˍ k'o, teˇ pawˆ teˇ liꞈ hpu hpeuꞈ k'ai-oˬ ve, yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaꞈ nyi tehˆ nyi leh yoˬ k'oˆ htaˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ ve k'o maˇ na yuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e chi ve loˍ jaˇ-oˬ ve hk'a g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ na. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve maˇ cawˬ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ, ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ k'oˆ ve le. ကျွန်တော်ပြောမယ် ကျွန်တော်ပြောမယ် k'oˆ ve tawˇ hkawˇ naˉ maˇ hkawˇ k'o le. Ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ ve teˇ hpaˍ teˇ hkawehˇ kaꞈ taˇ na. ကျွန်တော်ပြောပြမယ်နော် k'oˆ ve naˉ, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ, ngaˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ na tuˬ loˍ. Ngaˬ k'oˆ ve chaw yawˇ aꞈ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve a, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve k'oˆ laˇ ve hkawˇ teˇ hpaˍ na. Ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ, ngaˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ taˇ na. Oˇ ve chaw yawˇ yawˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, k'oˆ a laˇ k'o, nawˬ liꞈ hpu hpeuꞈ a nyi yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ yoˬ. Awˬ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve yawˇ k'oˆ ve law cawˇ ve yoˬ, chaw k'o na yuˬ. Ca htawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, nawˬ hui hk'a g'a kaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Na yaꞈ e k'o lehˬ te yaꞈ e ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve na leh nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh maˇ nawˇ maˇ hteh te k'o lehˬ, nawˬ maˇ nawˇ maˇ hteh tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e mvuhˇ awˬ hk'aw kaꞈ bon hkawˇ maˇ jaˇ-oˬ. Mvuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Le, nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ hkawˇ yaw laˇ ve chaw cawˬ ve, nawˬ htaꞈ hkawehˉ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve, k'oˆ puiˉ yaw puiˉ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve, le, meuˇ k'a meuˇ k'aw mehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ puiˉ kaꞈ hk'aˬ ma na sha kaꞈ yaꞈ piˇ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ maˇ k'oˆ laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ taˇ na loˬ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh na leh yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw k'awꞈ hpeuꞈ nyi leh na tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ca hpiˇ caˆ yaꞈ ve teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ yaˇ kehˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ kehˬ dawˬ a k'o na e la puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ hpiˆ yonˍ yaꞈ e k'o e, te hpiˆ te yaꞈ e k'o e, k'awꞈ gu tuˬ ve maˇ g'a-oˬ mehˍ le. K'awꞈ gu maˇ g'a-oˬ. Luˬ k'ai sheˆ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ. Shonˇ e ve ceh tiˉ yoˬ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ e ve tiˉ yoˬ. Maˇ g'a yonˍ hpiˆ tuˬ, maˇ g'a yonˍ yaꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ hui hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te-o. Maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ na. Cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ na. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ, yaꞈ sheh k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'o taˇ na. ကျွန်တော်ပြောပြမယ်နော် k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ k'o taˇ na. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve htaꞈ hto maˍ laˇ ve mehˍ k'oˆ laˇ ve k'o, na, oˇ hk'e htaˇ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ taˇ g'aꞈ te tehꞈ chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Nawˬ hui kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ kawˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui shu htaꞈ kawˍ piˇ ve hteˇ shu nawˬ hui htaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ keu nyiˇ keu leh hk'a biˇ cehˇ kawꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve chaw nawˬ hui chi shu htaꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve aˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:12 awˬ hk'aw lo k'o, shu nawˬ hui htaꞈ te lawˬ piˇ, te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve meh. Ca ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˇ k'oˆ chehˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu te tuˬ loˍ ve. Hk'aˆ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ k'o, nawˬ awˉ lawˉ peu hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nawˬ taˍ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw tiˉ k'o, hteˇ ve cawˇ ve cawˬ ve pa taw, muiˬ g'a vaˇ g'a hawˇ caˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, hk'a leh vaꞈ shaˍ hpfuhˇ g'aˆ shaˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh vaꞈ shaˍ hpfuhˇ yoˬ naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ teh ve teˇ cawehˬ ve maˇ hpfuhˇ nyiˇ meunˍ k'oˆ ve naˉ neˬ le. K'o k'o hawˇ caˇ chehˇ ve k'o, shehˆ meunˍ shehˆ meunˍ ngaˇ hinˉ hkanˇ hawˇ caˇ chehˇ ve teˇ cawehˬ ve aꞈ. K'o k'awꞈ dawˆ hawˇ ve k'o nyiˇ meunˍ k'o, a shu dawˆ hawˇ chehˇ g'a maˇ dawˆ, maˇ dawˆ hawˇ pa taw caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ liˇ teh ve, nawˬ shehˆ meunˍ hawˇ caˇ chehˇ k'o, nawˬ kaꞈ shehˆ meunˍ g'a veuˬ caˇ tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui g'a gu tuˬ ve naˉ. Nawˬ awˉ lawˉ peu te ve naˉ, nawˬ maˇ te piˇ piˇ te leh shu aꞈ taˇ te tcuh k'oˆ ve. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Daꞈ la gaˇ k'o, shu te piˇ sheˍ taˇ k'oˆ, nawˬ awˉ lawˉ peu te. Nawˬ awˉ lawˉ peu ngaˬ awˉ lawˉ peu taˍ leh te tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui te ve aꞈ nyi leh shu kaꞈ te ve hk'e le, ngaˬ hui shu htaꞈ piˇ ve hk'e shu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ htaˇ k'o, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ leh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu taˍ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ cawˬ ve chaw geh k'awꞈ yuˬ tawˆ, maˇ cawˬ ve k'o yawˇ geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Cawˬ ve k'o htehꞈ piˇ leh, maˇ cawˬ ve k'o k'awꞈ yuˬ tawˆ a k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ ca k'oˆ k'o, a maˇ heˆ neˬ, maˇ cawˬ ve k'o piˇ cawˇ ve, yawˇ cawˬ ve k'o le, maˇ htehꞈ piˇ cawˇ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ. Maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve, maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ a k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw k'o g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ paw sha ve chaw k'o g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ g'aˇ hteꞈ henˇ k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ henˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, liꞈ maˇ henˇ ve chaw, liꞈ maˇ henˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e ceh shiˍ ve k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le? Maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi hk'e maˇ piˇ. Maˇ henˇ ve k'o lehˬ maˇ shiˍ ve yoˬ. Henˇ ve k'o lehˬ shiˍ la ve yoˬ. Maˇ ca k'o lehˬ maˇ g'a ve yoˬ. Ca k'o lehˬ g'a ve yoˬ. Chi cawˬ ve chaw htaꞈ htehꞈ piˇ a k'oˆ ve chaw, nawˬ geh lo cawˬ ve nawˬ kanˉ te tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 14 leh 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve a nyi teˇ g'aˇ ve ngaˇ hinˉ, teˇ g'aˇ ve nyiˇ hinˉ, teˇ g'aˇ ve teˇ hinˉ hk'e te piˇ a ve awˬ lawn, ngaˇ hinˉ g'a paˍ chi ngaˇ hinˉ g'a tuˬ yawˇ te ve, chi pa taw yawˇ teˇ meunˍ hpehꞈ la ve. Nyiˇ hinˉ g'a paˍ kaꞈ nyiˇ hinˉ g'a tuˬ yawˇ te ve pa taw awˇ hinˉ hpehꞈ la ve. Teˇ hinˉ g'a paˍ chi teˇ hinˉ g'a tuˬ maˇ te, duˇ tuˬ a ve pa taw yuˬ tawˆ leh oˇ teˇ meunˍ g'a paˍ piˇ a ve. Cawˬ ve chaw htaꞈ htehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ cawˬ ve chaw geh yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve chaw chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve. G'aˇ hteꞈ te ve chaw geh k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a maˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ a ve te tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw, hk'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ na, hk'a yaˇ hk'a shuˍ hk'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ na. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ kaˇ ve teˇ hpaˍ shaꞈ teꞈ te. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a kaˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ kawˍ piˇ ve hk'e le, shu nawˬ hui htaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ kawˍ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, nyi ma liꞈ nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ te piˇ. Nawˬ geh lo daꞈ jaˇ ve teˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ geh cawˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ la tuˬ, nawˬ g'aˇ hteꞈ te k'o maˇ la tuˬ yoˬ. Maˇ te k'o cawˬ ve kaꞈ caˇ mehˍ leh yuˬ tawˆ laˇ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui na yuˬ leh te k'o, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ maˇ yaꞈ puiˉ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve cawˇ jaˇ leh, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na ve aꞈ kehˉ, liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ teˇ hpaˍ, g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ shaꞈ tiꞈ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui bon hkawˇ laiˉ hkawˇ g'a kaˇ ve, Chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ maˍ chehˇ ve bon hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ k'o, na yuˬ leh te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chehˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ciˇ paˍ caꞈ ma teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nyi ma shiˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Na-e gaˇ jaˇ ve pa taw lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Na-e tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ ha chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ peu-a kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a, ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ ca te k'o leuˉ leh k'awꞈ tuꞈ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ hk'aw ceuˬ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ peꞈ k'a pa k'a kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˬ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a ceꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ maˇ te, a shaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ te leh kanˉ te ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htawˇ g'a caˇ g'a dawˬ leh co a hpawˇ htawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. A shaꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ caˇ chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la tcuh laˇ-oˬ. Kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh dawˇ law kuiˬ te leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ leh, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, teˇ geh ngaˬ hui geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh toˇ k'ai laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ, te ve kanˉ hk'oˆ awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laˇ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve chaw, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te laˇ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ laˇ chehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka te k'ai chehˇ htaˇ, haꞈ ve leh shaˍ ve nawˬ g'a hpu tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ daꞈ chehˇ.